Haut um 26. Sonndeg am Joreskrees begréissen ech Iech aus der Kierch vum Houwald. Mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et animéieren d'Éischtkommiounskanner an de Gittarsgrupp aus de Paren Beetebuerg-Fréiseng an Hesper-Réiser-Weiler. Um Keyboard spillt d'Nicole Dilissen, Dirigentin ass d'Christine Bussard. No der Entrée vum Rameau Menuet en Rondeau sange mer vum Kurt Mikula Du bist ein Ton, Kyrie vum Akepsimas, Gloria-Lidd vum Klinger, Alleluia vum Detlef Schöcker, vum Martin Goettel Alle unsere guten Gaben, Sanctus vum Katja Ortus, Friddenslidd vum Klinger, Vum Burkhard Jungkurth Du bist der Urgrund, vum Marie Myriam L'oiseau et l'enfant an als Schlusslidd vum Cathy Stimmer-Salzeder Welch ein Segen. Duerno héiere mer eng Sortie vum Johann Theodor Rosemhild. Du bist ein Ton in Gottes Melodie, ein schöner Ton in seiner Sinfonie. Ob du ob laut, ob leise oder laut, mach dich mit Gottes Melodie vertraut. Du bist ein Ton in Gottes Melodie, ein schöner Ton in seiner Sinfonie. Ob du ob laut, ob leise oder laut, mach dich mit Gottes Melodie vertraut. Hier bist du willkommen, keiner ist zu klein, gehörst du erst genommen, genau so soll es sein. Du bist ein Ton in Gottes Melodie, ein schöner Ton in seiner Sinfonie. Ob du ob Moll, ob leise oder laut, mach dich mit Gottes Melodie vertraut. Lass die Stimmen klingen, das kann schöner sein, als miteinander singen. Komm und stimm mit ein. Du bist ein Ton in Gottes Melodie, ein schöner Ton in seiner Sinfonie. Ob du ob laut, ob leise oder laut, mach dich mit Gottes Melodie vertraut. Sing von seiner Güte, sing von seiner Macht, bitte Gott behüte uns bei Tag und Nacht. Du bist ein Ton in Gottes Melodie, ein schöner Ton in seiner Sinfonie. Ob du ob laut, ob leise oder laut, mach dich mit Gottes Melodie vertraut. Am Numm vum Papp a vum Sonn a vum Hellege Geescht. Amen. Den Här sief mat iech all. Léif Kanner, léif Leit, häerzlech wëllkomm fir dës Sonndesmass um Sonndegmueren, wou mer dem Härgott wëlle begéinen a sengem Wuert, wat en eis schenkt, an a sengem Brout, wat e fir eis brécht. Doropper loosse mer äis elo virbereeden an ëm Verzeiung froe fir Sënd a Schold, andeems mer zesumme mat de Kanner de Kyrie sangen a spillen. Gudde Gott, mir sichen ëmmer erëm no deene richtege Wierder fir vun dir ze erzielen. Hëllef eis dobäi an erbaarm dech eiser. Gudde Gott, mir wëllen als Chrëschten deng Idee vu Frëndschaft a Fridden an dës Welt droen. Hëllef eis dobäi an erbaarem dech eiser. Gudde Gott, mir versichen esou gutt et geet, mat deem wat mir maachen, dengem Optrag gerecht ze ginn. Hëllef eis dobäi an erbaarm dech eiser. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Amen. Lasset uns beten. Großer Gott, du offenbarst deine Macht vor allem im Erbarmen und im Verschonen. Darum nimm uns in Gnaden auf, wenn uns auch Schuld belastet. Gib, dass wir unseren Lauf vollenden. und zur Herrlichkeit des Himmels gelangen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lecture du livre des Nombres. En ces jours-là, le Seigneur descendit dans la nuée pour parler avec Moïse. Il prit une part de l'esprit qui reposait sur celui-ci et le mit sur les 70 anciens. Dès que l'esprit reposa sur eux, ils se mirent à prophétiser. Mais cela ne dura pas. Or, deux hommes étaient restés dans le camp. L'un s'appelait Eldad et l'autre Médad. L'esprit reposa sur eux. Eux aussi avaient été choisis. Mais ils ne s'étaient pas rendus à la tente, et c'est dans le camp qu'ils se mirent à prophétiser. Un jeune homme courut annoncer à Moïse Eldad et Médad prophétisent dans le camp. Josué, fils de Noun, auxiliaire de Moïse depuis sa jeunesse, prit la parole. Moïse, mon maître, arrête-les. Mais Moïse lui dit Serais-tu jaloux pour moi Ah, si le Seigneur pouvait faire de tout son peuple un peuple de prophètes, si le Seigneur pouvait mettre son esprit sur eux. Parole du Seigneur. Du bist da, wo Menschen leben, du bist da, wo Leben ist. Du bist da, wo Menschen leben, du bist da, wo Leben ist. Du bist da, wo Menschen hoffen, du bist da, wo Hoffnung ist. Du bist da, wo Menschen hoffen, du bist da, wo Hoffnung ist. Du bist da, wo Menschen lieben, du bist da, wo Liebe ist. Du bist da, wo Menschen lieben, du bist da, wo Liebe ist. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sagte Johannes, einer der Zwölf, zu Jesus: Meister, wir haben gesehen, wie jemand in deinem Namen Dämonen austrieb, und wir versuchten, ihn daran zu hindern, weil er uns nicht nachfolgt. Jesus erwiderte: Hindert ihn nicht. Keiner, der in meinem Namen eine Machttat vollbringt, kann so leicht schlecht von mir reden. Denn wer nicht gegen uns ist, der ist für uns. Wer euch auch nur einen Becher Wasser zu trinken gibt, weil ihr zu Christus gehört, Amen, ich sage euch, er wird gewiss nicht um seinen Lohn kommen. Wer einem von diesen Kleinen, die an mich glauben, Ärgernis gibt, für den wäre es besser, wenn er mit einem Mühlstein um den Hals ins Meer geworfen würde. Wenn dir deine Hand Ärgernis gibt, dann hau sie ab. Es ist besser für dich, verstümmelt in das Leben zu gelangen, als mit zwei Händen in die Hölle zu kommen, in das nie erlöschende Feuer. Und wenn dir dein Fuß Ärgernis gibt, dann hau ihn ab. Es ist besser für dich, lahm in das Leben zu gelangen, als mit zwei Füßen in die Hölle geworfen zu werden. Und wenn dir dein Auge Ärgernis gibt, dann reiß es aus. Es ist besser für dich, einäugig in das Reich Gottes zu kommen, als mit zwei Augen in die Hölle geworfen zu werden, wo ihr Wurm nicht stirbt und das Feuer nicht erlischt. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lobs. Léif Schwësteren a Bridder, et geet hei also ëm Konkurrenz. Konkurrenz, dat Wuert kënnt vum laténgesche concurrere a bedeit mat aneren ëm d'Wett lafen. Steet an eise Sprooche fir Wettkampf an Rivalitéit. Jidderee vun eis kennt Konkurrenzdenken, an der Famill an an der Léift, a Sport a Gesellschaft, Beruff a Geschäft, Politik a Wirtschaft. Och haut am Evangelium geet et fir d'éischt mol ëm e Konkurrenzgefill. Den Apostel Johannes, de Liblingsjünger vum Jesus, echaufféiert sech a geheit sech an d'Broscht en présence vum Jesus. Meeschter, mer hu gesinn, wéi een aneren an dengem Numm Dämonen ausdreift, a mer hu probéiert, hien drun ze hënneren, well 't ass jo eiser keen. Wat Suergen! De Jesus geet net grouss op dee künstlechen, selwer gemate Problem an, a scho guer net op d'Jalousie, déi derhannert stécht. Hie këmmert sech, am Géigesaz zum Johannes, net ëm Konkurrenz. Fir hien zielt, wat um Enn derbei erauskënnt, ob Gutts geschitt oder net, egal wien et mécht. De Johannes wäert enttäuscht gewiescht sinn, wéi de Jesus de frieme Wonnertäter a Schutz hëlt. Dass dat grad dem Ami intime vum Här passéiere muss. Mee et ass eng Lektioun fir all d'Jünger. Dem Jesus säi Point de vue ass jenseits vun all Konkurrenzdenken. Him geet et eleng ëm d'Saach, ëm déi gutt Saach, d'Saach vu Gott, an net ëm de Jünger, wat dee gär hätt. Friem Leit drun ze hënneren, am Numm vum Jesus opzetrieden, fënnt säi Bäifall net. Firwat dat ënnerbannen? Wann e frieme Jünger sech fir déi gutt Saach am Numm vu Jesus aspane léisst, à la bonne heure! De Jesus hëlt déi ganz Affär also zimmlech locker. D'Jünger wëllen dee Friemen ewechhalen, ausschalten, mam Argument, well hien net zu eis gehéiert, net an eisem Club ass, kee vun eis ass. D'Betounung läit op eis. Dëst léisst erkennen, datt d'Jünger e bëssen engstireg a vu sech selwer ageholl sinn, fir net ze soen op sech fixéiert sinn. Se verwiesselen d'Nofolleg vum Jesus mat Konformitéit zu hiren eegene Virstellungen. Dowéinst reagéiert de Jesus zimmlech hefteg. Hien zitt keng Grenzen tëschent mir Insider, déi et richteg man, an deenen dobaussen. Et geet also leschtlech ëm de Problem mir an déi aner. Wat d'Jünger am Evangelium virun allem beweegt, ass d'Differenz, dat wat verschidden ass, dat wat trennt tëscht hinnen an deenen, déi net derzou gehéieren. Fir äis ass d'Fro, Wéi solle mir äis zu deenen aneren, generell zu dem net-chrëschtlechen Ëmfeld verhalen? De Jesus gëtt d'Linn vir. Wien net géint eis ass, ass fir eis. Dat ass méi eng soft, méi eng berouegt Linn wéi den haarde Konfrontatiounskurs. Dës méi soft Linn gesäit a jidderengem e Frënd, deen net direkt e Géigner oder e Verfolger ass. Fir d'éischt mol vum Gudden ausgoen, positiv denken. Mir, léif Matchrëschten, an déi aner. Dat war e grousst Thema an der fréier Kierch. D'Äntwert vum Jesus reduzéiert d'Differenz tëscht senge Jünger an deenen, déi net zum Jüngerkrees gehéieren, op e strikte Minimum. Dat war déi richteg Dosis, fir ze verhënneren, datt aus der jonker Kierch eng Sekt giff ginn, oder datt si nom Muster vun enger Sekt géing funktionéieren. D'Kierch muss grondsätzlech op si fir jiddereen. Mir an déi aner. Wéi dat Verhältnis ze bestëmmen ass, ass och haut en Thema. Chrëschte liewe mat anere Reliounen zesummen oder ënner Ongleewegen. Wéi also mateneen ëmgoen? De Jesus selwer, wéi e seng Jünger beléiert, geet vun enger Minoritéitssituatioun, jo enger Situatioun vu Verfolgung aus. Dat huet och der Erfarung vun de Chrëschten an der Urkierch entsprach. Do si bis an d'véiert Joerhonnert Chrëschten mol méi, mol manner richteg verfollegt ginn an doutgemat ginn, dacks esouguer ganz brutal. Well si zu Christus gehéiert hunn, sinn si a Bedrängnis komm. De Jesus kann dat net änneren. Hie versprécht awer jidderengem, deen deene Bedrängten och nëmmen e Glas Waasser reecht, éiwege Loun. Jiddereen, deen de Jünger, déi zu Christus gehéieren, och nëmmen déi geréngste Wueltat erweist, schätzt de Jesus als Frënd an, deen op hien hin eng gewëss Ouverture weist. Zu Christus gehéieren provozéiert engersäits Verfolgung an Haass, heiansdo och bei äis an eiser Gesellschaft. Anerersäits gëtt et och Leit, déi net op der Säit vun de Feinden stinn. Si sinn am Fong fir eis, och wa se net direkt zu eis gehéieren, oder zumindest hu se näischt géint eis. Dat mécht d'Perspektiv op fir den Dialog mat enger net-reliéiser Ëmwelt an enger säkulariséierter Gesellschaft. An och den interreliéisen Dialog, den Dialog tëscht de Reliounen, deen haut villfach groussgeschriwwen an praktizéiert gëtt a bei eis eigentlech selbstverständlech ass. Do kënne gemeinsam Wäerter gefërdert ginn, ouni datt een deem aneren seng Identitéit verwëscht oder datt déi verluer geet. Wien net géint eis ass, ass fir eis. Esou definéiert also déi fréi Kierch an der Spuer vum Jesus ganz wäitsichteg hiert Verhältnis zu deenen aneren. Och an der Bedrängnis gëtt d'Kierch net zu engem Fanclub, enger Clique. Se bleift offen fir se all. Deeër Reegel sollten och mir haut nogoen. Léif Frënn, mir hunn d'Wourecht net eleng a mir hunn d'Wourecht net fir eis gepacht. Allgemeng hu mir Lëtzebuerger, och d'Katholiken, jo d'Tendenz, bei allem oder allen ëmmer dat Negatiivt ze betounen. Dat mierkt ee besonnesch, wann ee laang am Ausland gelieft huet an dann erëm zréckkënnt. Et kascht munchmol vill Ustrengung, nüchtern ze gesinn, wat och bei deenen aneren alles heel an gutt ass. Eis altestamentlech Liesung aus dem Buch Numeri trëfft an eng änlech Situatioun wéi d'Evangelium. De Moses, deen an d'Jore kënnt, deelt seng Muecht a Kompetenzen op. De Josue kritt Undeel a verteidegt seng Machtpositioun, andeems en de Moses opfuerdert, zwee Männer ze bestrofen, déi keng Leaderaufgaben iwwerdroe kruten an trotzdeem prophetiséiert hunn. Mee de Moses mécht deene keng Reprochen a wënscht esouguer, datt all déi aner och déi Begabung hätten. Wéi hien rieden déi zwee Männer prophetesch ënnerwee, dat heescht iwwer d'Rettung, wéi d'Vollek, d'Mënschen, am Sënn vu Gott zu hirem Gléck sollte kommen. Dat ass e staarkt Bild, och mir kënnen eis eng Nues voll dovun huelen. Matten an all deem, wat mech ëmgëtt a mäi Liewen ausmécht, pour le mieux et pour le pire, kann och ech prophetesch sinn a realiséieren, Ech sinn net eleng, et gëtt en Netz vu Sympathisanten oder Gläichgesënnten. An Gott ass do a féiert äis, fir eis ze retten. Léif Leit, de Jesus weess, wéi mer heiansdo innerlech musse kämpfen an e réit, emol zaart, am zweeten Deel vum Evangelium haut awer an drastesche Biller, äis vun allem, wat eis negativ beaflosst, ewech ze halen. Dohier d'Bildwuert vum Erofschloe vun der Hand, vum Fouss, vum A. Mat der Hand kann een aushuelen, fir no eppes ze gräifen oder fir ze schloen. Mat de Féiss kann ech Weeër goen, déi mer net gutt dinn. Mat den Aen kann ech mech op Biller aloossen, déi meng Séil verdierwen. De Jesus réit, sech vun sou Ziler ze trennen. Ech kann Nee soen zu Wënsch, déi mer net gutt dinn a mech verdierwen. Besser, ech hunn eppes net oder sinn eppes net, als dass ech mech erareide loossen, als dass eppes mer zousetzt a mech an den Ofgrond stierzt oder innerlech opfrësst. Ech wëll vu mer weisen, wat mäin Häerz vergëft, wouvun ech weess, dass et de Wuerm a mech bréngt, dann ass de Wuerm a mer. Wa mer vum Jesus awer eegens opgefuerdert ginn, äis vun all deem ze trennen, weist dat allerdéngs och, dass mer dach ganz gär dobäi bleiwe giwen. Hie soll eis Kraaft ginn, an der Versuchung ze widderstoen. Dës Kraaft vum Jesus, léif Bridder a Schwësteren, wëlle mer eis géigesäiteg wënschen an erbieden. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Gudde Gott, mir wëllen astoen fir dat Gutt a mir wëllen Nee soen zu allem, wat béis ass. Dofir froe mir ëm deng Kraaft. Mir bieden fir déi Verantwortlech aus Politik a Gesellschaft, dass si hir Decisiounen zum Wuel vun de Mënschen treffen an dobäi besonnesch deene Mënschen hëllefen, déi benodeelegt an an Nout sinn. Op ville Plaze vun dëser Welt herrscht Krich, Ongerechtegkeet an Terror. Hëllef eis, eng Gemeinschaft opzebauen, an där jiddereen säi Beräich leescht zu Fridden a Fräiheet fir all Mënschen. An eiser Kierch siche mer no neien a bessere Weeër fir eis Zukunft. Schéck eis däi gudde Geescht an hëllef eis, d'Zeechen vun der Zäit richteg ze däiten an dono ze handelen. Mir biede fir all Mënschen, déi am Moment krank sinn an ouni Hoffnung. Looss si Kraaft an hirem Glawe fannen. Mir kënnen net alles, wat mir um Häerz hunn, a Wierder faassen. Gudde Gott, lauschter op eis Ulei, op d'Uleies vun allen, déi mat eis elo am Gebiet verbonne sinn. Amen. Lasst uns beten zu Gott dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Barmherziger Gott, nimm unsere Gaben an und öffne uns in dieser Feier die Quelle, aus der aller Segen strömt. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir Vater im Himmel zu danken und deine Gnade zu rühmen. So sehr hast du die Welt geliebt, dass du deinen Sohn als Erlöser gesandt hast. Er ist uns Menschen gleich geworden in allem außer der Sünde, damit du in uns lieben kannst, was du in deinem eigenen Sohne geliebt hast. Durch den Ungehorsam der Sünde haben wir deinen Bund gebrochen, durch den Gehorsam deines Sohnes hast du ihn erneuert. Darum preisen wir das Werk deiner Liebe und vereinen uns mit den Chören der Engel zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Herrgott, vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir biede mer dech, Maach dës Gowen helleg duerch däi Geescht. Looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou hie verrode gouf, wou en den Doud op sech geholl huet, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, e seet en Dankgebiet, e brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, e seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kielech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Esou feiere mir, hellege Papp, d'Undenken vun dengem Jong, dee fir eis gestuerwen an operstan ass. An esou affere mer dir d'Brout vum Liewen an de Kielech vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues eis beruff, fir vrun dir ze stoen an dir ze déngen. Mir bieden dech, looss eis deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, datt mer eent ginn duerch den Hellege Geescht. Denk un deng Kierch uechter d'Welt a looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesumme mat eisem Poopst Franziskus, eisem Bëschof Jean-Claude, sengem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlechen an all deenen, déi am Déngscht sti vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun eis gaange sinn an der Hoffnung, datt se operstinn, an un all déi aner, déi an denger Gnod gestuerwe sinn. Mir feieren dës Mass speziell als Joermass fir Lori Weber-Kneip, fir d'Famill Andreoso, Sandron a Ramon, Joermass Catherine Scholtes a Marianne Fonck, Stëftung Famill Godart, Hostert, Konen, Muschang, Scherer-Meisembuerg a Garnich-Birtz, Stëftung Anna a Catherine Zahlen, Dom Knëttges a Schwëster Weidert. Stëftung Famill Hänschen Stoffels, Schwarz Stoffels, Beck Ludwig, Schmit Engeldinger, Hänschen Kalmus an Zeimet Weyrich, Stëftung Famill Biltgen Weber. Huel si all op bei dech an däi Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all a schenk eis d'éiwegt Liewen mat Maria, der helleger Gottesmamm, dem hellege Jousef, dengen Apostelen an all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. A biede mer elo zesummen esou wéi Jesus Christus selwer eis et geléiert huet, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel sou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout. Verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier äis net an d'Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen. Well däint ass d'Räich, d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr und der ganzen Welt nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Selig, die zum Tisch des Herrn geladen sind. Der Leib Christi. Der Zeiten, wo bleib Lasset uns noch beten. Allmächtiger Gott, in der Feier der Eucharistie haben wir den Tod des Herrn verkündet. Dieses Sakrament stärke uns an Leib und Seele und mache uns bereit, mit Christus zu leiden, damit wir auch mit ihm zur Herrlichkeit gelangen, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Welch ein Segen, dass dein Haus offen ist für jeden, hier mit dir zu reden, einfach vor dir sein. Und so komm ich jetzt zu dir. Sag dir meine Sorgen, fühl mich so geborgen, bin bei dir daheim. Welch ein Segen deine Tür ist mir immer offen, mit dir kann ich hoffen, fühl mich auch hinein. Und so komm ich jetzt zu dir, kann dir alles sagen, bin mit meinen Fragen auch bei dir daheim. Welch ein Segen du bist nah, wo sich Menschen finden, sich in dir verbinden, keiner bleibt allein, so viel Freude kommt aus dir. Wenn wir uns begegnen und einander segnen, so bei dir daheim. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat de Kanner a mat de Leit um Houwald. Deen nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vu Sëll. An elo schalte mer zréck an den Studio.